Mising lutad kané takamém kumríksudung, odokké sok sé Ali Aye Lígang sok légapé takamém ngolu asin asang asilíkdung. 2025 tak sok Ali Aye Lígang sok légapé takam réngamém Mising réngamém ngoluk Mising lutad sokké asin asang asilíkdung. Édém dolu dolulo mongke bangkelo appílo supak Ali Aye Lígang líggonnam agerdém iladung. Ika mélo longédo. Édém ngoluk Mising reporter Prokenjit Sanyangké report kodung. Édémpé dolu dolulo appílo gíla líggot ager tarur dokké bidangém lala réngamém léngkannam légangé. Kapin kapin dolud kapin kapin líggot bikan agom kídém léngkannam légangé. Bidoladka, édém bík report kodung, report dém réngamdém léngkanpé ponnam édung. Mising lutad kané tandar kompa sigal ngo bigang Prokin Saiga bu supak ngo gípílung sé 1 nong Goalpara sé Mising dolung Gogamukh sé Goalpara Mising dolung ngo gípílung. Édém lupai jo silo Budbar longé Lígang longé émna lupai Ali Aye Lígang dém ai kangkanpé bulu bahanan lénga oso anopé abuopé odokké sisané ko konéng oso kangkanopé bulu líggot ager dém karjosuchi dém kangkanopé ager taru dém bulu layé émna ngolu kinnadung bulu ager taru dém kangkanopé geriyé émna ngolu kinnadung édém bulu oinito manu nom gumrak. Aiyopé bulu dolu sokké mangésunam tani karam ayop kangkanopé bulu gumrak kokki bulu soríksudung émna kinnadung édém ngo ajjako boru opélo ngo ajjako gutei poribek dém ngokké video journalist ajjako léngkannadung je kangkanopé gumrak lotta soman bulu kangkanopé solung odokké líggot ager bulu kangkanopé bulu geriyé émna ngolu kinnadung édém ngolukké Mising lutad kané tandopém kangkanopé ur pongkírra bulu kangkanopé dolung réngam so gíkumsulung ngo. Édém ajjako dolu sokké mangésunam ajjako ngo tattom namédung. Silo nolu kangkanopé Ngolu aipé méporung silo ngolu Ali Aye Lígang sém ipala, ngolu 1 nong Goalpara so, ngolukké supak kinné kinmang appíngé gíkumsugela, ai kangkanpé ngolu silo líggodung, édok légang ngoluk Mising sém, airopé yamporopé, sémpé ngolu tura duladopé, kangkanpé ngolu Lígang sé dírbí sém, kangkanpé ngolu bomnyara duladopé émna ngolu supak mélíkdung. Mising lutad kané tandopém kangkanopé bulu bino odokké sé dolu sokké mangésunam. Okkom nal kangkanopé Ngo prothompé ngoluk Namoni Goalpara dolu sokké media cell dopé mane ngo nomoskar jonaisu, logote mane sémpé ngolu Ali Aye Lígang dém mane sémpé ai kangkanya dopé akon mane lunyingké ditak do ngolu patila pém na ngolu mane asin ménam ko kadung. Édém ngo nitom ajjako tatpém namédung mane opé. Potaka rka, ríksoi potaka, dontia do, dondia do, ya. Aiyopé kangkanopé sisangopé, anopé, abuopé kangkanopé. Bugam, bugam, sul, adgadi baryana. Oinom luyum luyumna, adgayang biyana, potaka rka, ríksu polangka, dontia dondia doiya. Édém kadung je sisané ko konéng yame opé odokké abu opé kangkanopé ané opé oso kangkanopé miyumé mímbíré kinma poso gíkumsula bulukké sé dolungé Namoni Goalpara sé Mising dolu sé ai kangkanpé Lígangém bulu baldung ngolu kabekdung. Ané opé kangkanopé gumragém sollung nitom mollung édém dumdumém lupém kangkanopé lula édém ngo kala kamlapé ngo kabekdung. Doné, soyumang takumang, déngo déngo kapé silé. Gédangmang namémang, nokké kérék punpé silé. Ngo sé Mising dolung ngo pélung édém pai dé anopé kangkanopé bulu maksungam sollung édém dumdumam lupém, manna rungar kani sama mon gute poribesh majja ko nang kanna. Tinta suguri ko ekeloge sé Naharbari sé pasta suguri, pasta suguri ko nang kanna. Mising utek kata nopém pai dé pasta suguri ko so bulu kangkanopé Ali Aye Lígang bulu bala dung, kangkanopé bulu bapul tomnam bulu kinnarung majja ko ukulok tattom nam dung je silo okkom na lopom dung. Ngolukké silo, ngolu kommoko, ekeyopé lékopé idung, líkon logo so. Ngolukké somaj nirman, buariye, silsane, kokeye, mímbíré, appíngé, mímbír, minelokko bilen na ngolu sé manidung. Somaj nirman sé katok, kangkanpé ngolu. Are ngolukké Mising utek kata nopém sé boru gopé kangkanopé dolu sok, kinnet anopé kangkanopé lubi sunu orokké majja ko tattom nam dung. Je, kangkanopé, silo nolukké pasta suguri ekeloge mane program nolu, ya program, Lígangém nolu patidung okkom nal om dung. Ngolu Naharbari, বৃহত্তৰ Naharbari, ngolukké 400 jokola ngolu একেলগে ngolu silo 400ৰ পৰা প্ৰায় 500। 500 jokola ngolu প্ৰায় 1500 মানুহ একগোট হৈ ngolu একেলগে আজি Lígang পাতিছো। Odokké silo ngolu líggoddém ngolu silitak মাংগলিক একদম মিচিং পৰম্পৰা ৰীতি নীতিৰে ngolu তাৰ মানে মাংগলিক কিবা kokki ngolu মাংগলিক পৰম্পৰাৰে মিচিং পৰম্পৰা নিয়ম kokki ngolu itak. Aru bane kapé itak, kapé lulikkam, luliktak. Tar lulikkam ngolu. Tahani ngolu aji purbo purush kapé ngolu pari ka, pati kani édém ngolu supak ngolu kangkanpé silo ngolu pati gela sé. Tokya tinggela régam kangkanpé supak sodu. Somaj nirman itu kan, somaj nirman to mo ajo ko lengkan bi. Édém ngolukké Mising utek kata norok, Bobes marok dong manggasunam, kapé lupé marun mane silo nolukké community 3000 মানুহ gathering হৈছে, পাঁচটা চুবুৰী, okkom na lupé marun. আমি একদম বঞ্চ নাহৰবাৰী। Aru pastangko suguri, pasta suguri একেলগে মানে মিলি পিনি সব মহোদয়। Kangkanpé aru সব মানে মিলা প্ৰীতিৰে সবে আছো। Aru ngolu team 13। Itu ngolukké team 13 Bane Kebang itu ruling nam mane Dolu Kebang. Dolu Kebang ké mane uddog aru সহযোগত, ৰাইজৰ সহযোগত আমি মানে কাম কৰি আছো। Sé mane kangkanpé silo muhurto, muhurto kokki silo ৰাইজে পুৰা muhurto. Aru ngolukké Bobes madok kangkanopé lubito odok, madok lubito odok, nitom monere okol. Nitom mone, nitom mone opé. Nitom mone opém ngolu langkan narung je বৃহত্তৰ sé Naharbari. Sé anopé kangkanopé bulu maksong oncol long. Sé anopé nitom mon long. Silo ikko dulma bora anopé. Ikko ma bora silo. Aru ngolukké anopé, ikko silo. Gutei poribek dém ajjoko ngo léngkan narung. Odokké sisané ko koné sin gídung. Ajjoko konéng kolok tattém nama dung silo nolu Ali A:yé Lígang gídung asin dé ito silo ma orang. Ma orang, Maksong songkan. Maksong. Ayo, ayo ma orang. Are ma sisan ko koné masuk kangkano oto gíkumsula buluké asin do idang ajjoko okkom nalo ma rum no. Silo aipé aipé médang, apa nyemelo ngoluk sé Mising ngoluk silokké Ali A:yé Lígang so, ngolukké Basukuri dokké lépo bosla, enekua ngo aipé médang, lupa luyemílo, ngolukké silokké lomosong মুঠতে আনন্দৰে মুঠতে ঠাই নধৰা হৈছে। Gotike ngom silo, betta bettané ngomnyém abuyané kédíng hin gídung aru ngomnyém abuyané amo dobo, amo ingné appíng gídung, tamangé appíng gídung, odok aru jam ngolu, royam bobo sémpé mutote, ilang dopé appíng dagang, Ane Kébang dok niti niyom dok ngolu silo. Silo ngolukké gumrag nritya protijogita, odokké pokang, ngolukké aji aji pokang songkam silo. Logote ngolukké ajjoko oying sé dopo dopo kéya dakti. Ngerek oyi dém sé kéjo yangka dé dém sim ngolukké competition ko kakang. Dém sim ngolukké bane takam nopé ngo dhonnobad jonaisu. Naharbari appíng suburi dokké appíngpé appíng oying kénam dé aidagai. Buluk kolopé ngo asin asin sailíkdung. Odokké réngama, lékoda takam Mising réngamém okoloi dudaggom ngoluk Mising tat arasokké, studio arasokké ngo Jagdish Type takamém asin asang aselíkdung. Sémpé ditak ditaklo ngoluk réngam araso pupo jarpal kangkanopé appíngé mépola dularupé émna ngo ako sinnam kumpalíkdung. Odokké sémpé ngoluk Mising réngam sé turela dudopé émna ngo asiném tolíkdung. Sé réngama éddobong.